Hise moya uJehova uNkulunkulu uThixo wethu uzichithile izitha zethu waziqeda nya. Hise moya uJehova uNkulunkulu uThixo wethu uzichithile izitha zethu waziqeda nya. Ngobani Hlansuthi Yithi ha. Ngobani isithindi somjiki Yithi ha. Ngobani abahlakishisa Yithi ha. Ngobani abahlasela ngevangeli Yithi ha. uJehova uThixo wethu ngumlilo oshisayo oshisa izifo ushisa amademoni ushisa odokolo ushisa umamtsotsi shisa shisa zonke isizwe amathiya abelungu amabhunu amashangane amaSulu amampondo amaXhosa zonke isizwe sambizwe kuphakameni uhlwe ezibanga mlotha nezasentanda bukhosikazi amkhakhela ibhodo elichotha ubungcwele walibuka waluba lubela nasesithi hall reverend knowledge kweyisukile inziwa waseMelika wayewazilahla inyandane ethembe ezinhle muso wenyongo bathithibeza xotsisela maxotsisela kuzwane inkabu sangane isithimba lomkhaya lenkaba yiseMelika mahaqu haqa abantu ngobungcwele obuhaqu reverend knowledge umamelikana wamvuma uThixo sekuphamene lekhonsa mvuma uhaqu sigele Hank Sanders umamelikana wamvuma uThixo sekuphamene lekhonsa mvuma uhaqu reverend Bright umamelikana wamvuma uThixo sekuphamene lekhonsa mvuma uhaqu Carl Washington umamelikana wamvuma uThixo sekuphamene lekhonsa mvuma wayewahaqa noMalika Sanders umamelikana wamvuma uThixo sekuphamene lekhonsa mvuma ubusho kexabeza abantu ngezibusisa umakoti owabe kuthuthukeni wabhenga uzizibusisa umasondo ngesabatha wahlushwa inhliziyo enkulu kwasethithibele emasangweni waphinde waba umakoti nangesonto wabhenga uzizibusisa uTony Leone kwabe Democratic Alliance mvule ehle kabi indoda mphini imqale ekhanda yaze umkhipho zwanini lasimuka ekhanda layisinqukuza bayikhomba imayoyani indoda ingatshwelele enyulo emncindweni uliqonde kakhulu uthi ngumfo kamlabo othesethela umkhaba usubuzwa kuye kwamehlelo kwehlela inkuku kayachama lo mulwa ngesememezana noba somenyula esisibeni sikasodikwa sewakithi lapha emvala mlomo umgoqo mewambalabala phezulu kwamakhanda amadoda ujame phambi kwezitsho okhomba inyoka wamhlangana emdloti ilibazisa ingoma ebemnandi nomsivuvukalisa inyawo ngoba ihlalele noma esishisa umlalelo wePongola FM silana endlini uMsakazo zethu la e-Autism Building sibenenhlanhla enkulu yokuba nenkosi yamakhosi inkosi yaKaShembe kwangiphinda lokho Nkosi yamakhosi siyakwamukela uPongola Nkosi yamakhosi siyafisa ukuthi uhlale usikhumbula kunezimpi esibhekene nazo zomhlaba izimpi ubugebengu bandile la uPongola ukuhlukunyezwa kwabesifazane kwandile la uPongola ukubulawa kwabantu besifazane kwandile la uPongola Nkosi yamakhosi kunentsha ethandayo ukubuya endleleni nethandayo ukwazi indlela yokuphila Nkosi yamakhosi siyacela baba ukuthi usilulele isandla ngezwi lakho ukuba izingane zakho ngoba umhlaba lo esiphila kuona njengawo lo wala uPongola ungowakho Nkosi yamakhosi ngezwi lakho baba siyakhuleka kuwena ukusilulekele nje abakhungethwe ubumnyama nentsha yethu ethandayo ukuthi yazi indlela ekuphilwa ngayo Nkosi ngiyanikelela abalaleli ibingelela amaNazaretha kakhulu umhlaba la ekhona alandela uNyazilwezulu nabo bonke abantu abakhona la emhlabeni
sila ukongolo sixwayisa abantu ngokuhlukumeza ingane nokuhlukumeza abantu besifazane abangakwazi ukuyilwela. Sicela ukuthi manje behlele ngezandla bese izwe liphila. Sicelele nabantwana-ke laba abanye ababhalayo o-matric ubani baphumelele ey'fundweni zabo. Sicele kube nokuthula nje emhlabeni. Naba sebefundile ey'khungweni zemfundo ephakeme baphasa ukubani bayithole imisebenzi. Ngoba sibafundisela kona ukuthi bagcine besondla. Ngiyabonga. INkosi ibusise izwi layo. Amen. Sinqemasele nojiba lomasimba izilakatha ohalelo uhoyizana lwamantiyana lapha ngezansi komsebuhleni ajika ushiyunyekezile khongcwini lentaba emgwaqeni obonge emontobelo intandane engenammeli namvuna amadodonke ngamaqembe efunana enjengembilapho nesilonda nabathi bamtuswa sesulwini bawilisa bakhuluma lwabathe namalawu bathi qoqova amadoda azakhumbula inyosi endala sesayithulela zona zayimumuza kwehleni inyembezi qina netethendala mafuthuza umuntu ungaqonda njengesulu lamaloyo uyamasa usuphambene kusemdala lishone emusha kusemusha lishone emdala okwenze mina nomunye kuyomenza okwalembizi esisu kuxhaphazela iyazipheka iyaziphula iyayibhanga ebhodola kaNcisu sephula muthi kuphela kwishumi leminyaka ubasela umama omhlophe lapha enkantolo eShowe wayewaphulela enkantolo emgungundlovu wahleka waqetha ukufoka kamncwanga wayekwakitazeka iqembu lonke lenkatha likitazwa ngamasi nemisebenzi kaShembe ithumathumane engamilisa impondo INkosi edonsele emsingini ingwenye edlela okhunjini uhlavu lumhlophe oluyixhozela bangela ibhangela ukusola uMsakazo unyalo esihlabathi ngolonondwezana abayinyathele emsileni ngomlilizelo bebonga ukuhlabana kwalenkosi emdwayidwa kade sebeyiphathelele emlilweni wasihambela ingqofu ebelisacula ngomzwasebuhleni esihleke saphenduka ifuku likaThekwana amanephu kosoka amaphupho aqonda kwayibonele nesiyoyo sangena udukaneswe namhlanje sadukile okwanhliziyo uphothu ucwalikhombe ethuleni walaqaza ukukhuluma kokhulumile namhlanje basazisula amankevu noma umkhumbi kaNgqamdani suvele ngokhakhayi uShembe ufundisa abantu ukuthandana ngemuzwa sekuthandaneni ofundisa abantu ukuthethelelana ngemuzwa sentethelelweni ofundisa abantu ukumamatheka ngemuzwa sekumamathekeni othule wavumela ukuphathwa engenano sekuphathweni